Ningjek no. Tapi ni tu Karbi Anglong distrik Kalong Manav Adhikar mane ilitum munit ilitum imena right labangso human right arona teng pen ilitum kelang dam Karbi Anglong dang pi ni hang ni jang ni rem ni turolong nilitum isi kachuning ri autonomous council keding mate klaim bang pia tu ngaphan hek mucot atung ke klaim abang puduan phanta chuning ri lolo Karbi Anglong kethena corruption mate kaike mat social media pe chenglok judun e toar la pen hiju na lang ketang e anengkan koson si labang so bang nang tu ke klaim ketang malong kapacetang un e ason ang theklang ra kasi niltum manav adhikar mate human right ron ateng pen niltum kelang dam ateng ke Assam government pen jongsi labangso scheme bang lute laso scheme prabjin pen cepat tangoi kunama ketangte central government pen tuda central government aron ateng pen koson ma halaso ateng pen cepat tang kono mate la jor jiwan ku along labangso ketangte do Karbi Anglong kanglong prabjin pen nang tum labangso bang patang serangon jong si centralized scheme puten tum central government fan muningkan kimia pora hud bang ginil tum labangso Karbi Anglong long akarapson do op the central government fan tum pachini ji phansi pini human right nil tum manav adhikar pen doan solang doarat Karbi kethe keting ban chenglok rong asar ban chenglok habe pin po recho doan phantame nili pachini lo nasini ni kardom parchi riglo kardom napon cholo La pen non dak la harlung lang solang jal jiwan mission ata no anta tangte labang sobutha ko pilo poik poke. central government arona teng gening chekloyon thom si patang nai tu labangso arona teng ban ge non puta tang edan lo non ta ningkan play neta non puta tang tilang nasi nilituma hin pen ateng abang ke central government pulute tangte pulute ningkan kimian bang nilitum prabjin pen central phani tu report biji phani tum human right aron mane manav adhikar pen nilitum labangso bang claim back to Chalo.